بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين وفقهاء للأحكام حافظين ومحدثين للآثار حاملين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وفبصر به من العمى وهدى به من الضلالة وأرشد به من الغي فاللهم اجعلنا به من المقتدين وبسنته من المستنين وبدينه من المستمسكين وعلى طريقه من السائرين وبعد mga kakasihaagam Islam mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala yari na isab kita niyo launta ha programa sin kita niyo harum ini amuin mga asupaya sadya makakawa kita niyo sin mga pangadjian kiyawa ding ha Quran mahamulya iwan ding ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna-muna, hitukbal na to sa lagu-lagu pagsuko fa Allah subhanahu wa ta'ala sin masi-masi in kita niyo yari pa launta piyapakbayang mata pa iwan dihilan pa kita niyo maniuti waktu in makapagdihil pangadjian sarta ning ha mga kanikmat-nikmatan dirihil pa katutan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan in kawihi sin kita niyo mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala mausal na to pakatan kababayaan kakukuran sin mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala sarta man papagbarakato sin Allah ta'ala in kawihi na to mga kiulungan sin Allah ta'ala sambil datungan kita niyo sin kahinapusan sin kawihi na to di hababusin gumi man halong pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan pangayon na to patuhan Rabbul Alamin bang man in kita niyo hanag haraan singkatan amal kita niyo halong ka ikhlas insyaallah subhanahu wa ta'ala na masi-masi in pangadyan sin kita niyo mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala nasabot na to na in mga kaymanan ding ha mga sinlimaway lawayaon in katanda-tandaan atawakan alamat sin tao magsisihir iman sin mga uno naman in mga alamat amo in pangilahan sin tao yaon nagdara sin ilmu sihir nagdara sin amo in kasihilan nasabot na to na habiya o mga kiulungan sin Allah ta'ala in pangadyon sin kita niyo biamo na in kayfa yuhaddiru sahiru jinniyan biya din kagi in mapahadir sin tao magsisihriyaon ini injin at inimahinang niya sabab amo ini mahinang niya maabi-abi niya injin amin uno-uno in kabayaan niya daakon maraak niya hari pa kita makadto muna ingatun nato maniutiyo hukmud dhahabi ila saharati wal munajjimin amin hukuman sin mattukaw atawa in hukuman sin tao mattu pa mga sila magsisihir atau iwan magpasihir demikian iwan sin mga sila magluludyum-ludyum yaon naingat ukaw hambuk muslim tay mahud ko agam Islam inya to
di tud manjari hambuk Muslim in matto siya pa mga magsisihir. Patao magsisihir bangsaw pa maong kiingatan niya, aong kihatihan niya. Sawab nakawa na to na ding hamang nga sawab amo ilong tahikatod si mano siya matto patao magsisihir yan. Alakala sawa ini sumasaan na in siya aon mga ding hamanga ini long takyadugalan niya ding hamanga mano siya atawakan sibu da aong kyadugalan ni atawakan aon isab kawayaan niya daw hatun pahambok mano siya yaon amo na tumihin ang sabab hikatod niya matto pa mga magsisihir. Iba tawakan pa mga silami yung magluludyum-ludyum yaon. Naisisiyo in miyatto kanila. At ini pa mga magsisihir yan, itong mga magluludyum, imaksud yato amo inasupaya ang uton niya awon hipasihir niya. Bihan, naunuin hukuman si mga tawya yato, biya na sing kariwayat, Imam Bukhari wa Muslim, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا 7 الموبقات الشرك بالله وسحر إلى آخر هذا الحديث. Ini kita ni mga kiulungan sin Allah Ta'ala. Hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Agin niya nagsabda ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, layo kamu anib kamu sinamu impito ini amuna in makajuljana makalarакsin amal mo iban makabinsana kay mo labi luwa na hadlaw kana muna inasabot dihay ini amuna in pagsirik pagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala amuyan in hikarwan niya amuna in sihir amuna inamu in suway ko lumayo umanib ko ding hakakahinang sihir yan. Na dihay ni hadis ini mga kiulungan sin Allah Ta'ala faja'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam adh-dhahab ila as-saharati min jumlatil muhlikati lidh-dhahib. Inang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intao matto pa mga magsisihir yan. Dahil ha mga jumlahan sin mga tao muhlikat sin mga tao nagkajuljana. Amo inda ini hataun yato di pahadun niya asal juljanaon na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala labi luwa na hadlaw akhirat magdurohon magsusun in karukaan niya magsusun in kabinsanaan niya dito hadlaw manahana. Wano pa mga kiulungan sin Allah ta'ala warawa muslimu an ba'di azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ata arrafan فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما. إن حديث ini hadis صحيح أخرجه مسلم. والعراف يشمل المنجم والكاهن عند بعض العلماء والمنجم الساحر. كريوات Imam Muslim din mga kaibanan kaasawahan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam munatunin siya nagpagsabda in Rasul sallallahu alaihi wasallam man ata arrafan hisyusyu in nyatto siya nyatto patao arraf in arraf amuna in siya buteni nakampung niya na ini naran niya in magluludyong iman sin mangingita na hisyusyu nyatto pa mga tao ini patao arraf pabubos yasuun niya yasuun niya sin uno-uno na kabayaan niya atawakan sukatun niya pangasuhan niya labi luwa namang sopang perkala yan amuin wala pa jimajato atawakan amuin susungon papangasuhan niya nabang hindi mga ini susungon sin siya nim habi ini hal mga kiulungan sin Allah Ta'ala biya na sin di kato matto pa mga tao magpuputi ka mangingita amang bumudjung o nanto kita umang biadin o dawa ha sukod niya makaasawa tawi dakungan at tawakan bang sumpa may inusok o dawa lo niya sukod ko ini makaasawa pa amay ini pangumulan ko at tawakan yung kawawaihan nakalunalong niya yung pangumulan ko ini mga ibarat kalin nakaliw na o pawa ini may mga chance kung makawana pa na atasan na matulog pa kita
na imangingita isabini na wayron dugain po mambukon damuin amuin sin sadya in pipunin niya usahain kanya nga pagubos insahin aon bi mga daraapon niya din mga jin atawakan bagay-bagay niya amoy at hindi mga magbabayta-bayta kanabihan Nino kuman lam tuqbal lahu salatun 40 yawman makabuka mga kiulungan sin Allah Ta'ala pagkaw pa mga din mga katawting mga sin kita ni hinang pasimbiya ini labi luar ang sa pama o mga kakasisin kita ni kamumaasan sin kita ni miminang simbiya ini atau kang isusyo na mga kaingatan masuok ka ato tanyo mga bagay-bagay tahiminang pasimbiya ini na ayaw ko maikot magpatungtong kanya supaya di maupas ang ibadat niya na dihay ni lam tuqbal lahu salatun 40 yawman di tay maumsin Allah Ta'ala in sambahayang niya kapatan adlaw kau ni kapatan adlaw di tay maumsin Allah Ta'ala in ibain sambahayang mo kapatan adlaw wala misan in hambok sa jawak gating dalan mo amin atau kahambok sa jawab tu di tay mo sin Allah Ta'ala ibadat mamarahin na itong kanian mo mamarahin na yato hikawin sana kay maadlaw nga kana mga kiulungan sin Allah Ta'ala in makasusapa in kamatawran himin ng simba ini misanin mukwat to di ra magtunay ayaw pagkabiat misanin jumaat di na magtunay makaulong in mga mano siya ini amuin dubli-dubli in kangian dubli-dubli in bar in busa sin sila mga kiulungan sin Allah Ta'ala na in kita ni nakahat nga niyo na ayaw kita ni magpasad kanila hipasampay na to hipatumtum na to kanila adakala hasawab sin ka akalawman hasa at akala hasawab sin aming kaawam sin sila na adakala inyo to ini pagpatumtum laway in lamay marayaw ada kalamay ng sawa maukab inang tempikilan sin sila makapagbalik makapagtawbat sila sin kakahinang yawn amo yan nasabutan in arra pagtawon din ni yasmalul munajjima wal kahin naraniya inamuin magluludyong iman sin mangingita yawn kahin in munajjim pagtawon sin kaibanan ulama amunain sahir tao magsisihir in amuin mo na dyan yan kasawain kamatauran sin magluludyong-ludyong yan din ha mga tao sahir tao magsisihir nanihay ni hadis ini mga kiulungan sin Allah Ta'ala وقد أفاد الحديث أن من ذهب وسأل الساحر لم تقبل له صلاة 40 يوما وأن لو صدقه فقد قال رسول صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد إن حديث تنبنا أن يتملون من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوم إنني ميت سجكو ننغسو سجكو sin uno-uno na pangayo emilong takanya hamang tao ay niningita yan mga tao sa amin ito sa jakaw nangasubo ka sin uno-uno na pagkala kabayaan mo na asal din dito dadi na tayo mong in kapatan adlaw sa bahayang mo in hadisi karwa in hadisi at tinamimat to ko po taon magsisihir yan tao nagdarasin kasihilan na makaulong in ibadat mo isang bahayang mo kapatan adlaw ko ni kuno yato makaminsan sadya ko niya ito nabang mga nakarwa nakato na sambil long tawad na hinang muna yung mga yato na magburuman na adapon bang sopa makiyaharad ya sumupos kiyaharad mo ingkatan uno-uno ba ita sinaminto mangingita yun diya ita ay ni kiyaharad mo yung tao amo yung magsisihir yan na may magpuputika-putika in magkiyami mangingita-ngita kaya harad mo in uno-unin beta niya unin beta sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man atakahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rini akhrajahu Abu Dawud in hadith ini wa Tirmidzi wa Ibnu Majah bisanadin sahih in hadith ini artinya
Isusimyat to patao manginita, magpuputi ka, pabubuskaya hagad na inuno-uno na hilay ta sinta o yaon magsisihir at o ka mangingita yaon magpuputi ka. Tao na to na magpakita na sinaminggulis niya bang gulis na marayaw. O sinilay ta singkuan na nang mainggulis mo yan, ilima mo yung dapos lang niya, wayroon nang niya long ta karayawan. At tawa kang bang ibadat makusaha, nuwi sa jakaw. At tawag ka sa loob na maraw sukod isang loob na inggulis-inggula may limang yan. Kitaon na biyahan. Na imang ayat, mga kiaulungan sin Allah Ta'ala, haram mo tala, iman tantutog na sadyabang kinarat yung mga ayat to, nakapagkukur na kau, maon paamuin na paturon pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakapagkukur na siya, mga kiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil nasabab yan, bawa in kabuhi yari pa, ini ayaw mo pasain ka buni mo amuin huminang kau sige kajuro dana mo di paharun niya labi luban adlaw akhirat. Na demikian din hamang hadis nagkasabot iba din ini bakas na to na nasabot din halika Nabi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu jannata mudminu khamrin wala mu'minun bisihrin. Di makasud surga ini bakas na nato na nasabot in hadis ini di tur makasud surga di makasud surga inyong katao amuin pati long tanabot sa jinawapat sa yaon in kakahinang yaon pag-inom sin makahihilo sambil yabutan na sa jasa sin kamatay. Wala mu'minun bisihrin iwan sin amuin na mamarat saya siya sin kakahinang sin sihir yaon amuin amutod mismo in makata'thir amuin makakugdan bukong labay din hakudrat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yung mga tao ini banghangan isa atin niya nabubuha siya Muslim himihinang sa simbiya ini katahinang na ipaluwayon to sa sin Allah Ta'ala halong sin pinagka jahannam. Di takaingatan tupot Allah subhanahu wa ta'ala ipaluwayon siya rin dito halong sin pinagka jahannam in mga tao ini. Amo yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala maman parihalaon kita niyo dahil hayat to. Nabi Umar kita kayfa yuhabdir sahiru jinniyan biya din kaagi amuin pahadirun pakaunon sinta o magsisihir in jin sabab in sahir in tao magsisihir yan aon niya ni ipat niya aon niya daraapon niya din mga jin uno-uno yung kabayan niya suway agarun maka nato ng mga kiaulungan sila Allah Ta'ala. Al-ittifaqu bayna as-sahir wa syaitan aun tudyan pag-ittifakan piyaghambu kapiaghahatihan sin haantara sin magsisihir iman sin mga iman sin syaitan aun in kamawmuhan ghaliban ma yahdasu hunaka ittifaqu bayna as-sahir wa syaitan in kamawmuhan magjato doon hamuin piaghatihan sin sila hantara sin magsisihir iman sin syaitan على أن يقوم الأول بفعل بعض الأمور الشركية أو بعض أعمال الكفر الصريح خفية أو جهرة وأن يقوم الشيطان بخدمة الساحر أو تسخير من يخدم الساحرة. ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala in kamaw magmagjat hampir hambuk ang piaghatihan sin tao magsisihir sin syaitan in bain doon amo in muna in tumunay in kaywa na in tumunay so in tao at niya huminang sin kakahinang in sahir yan sin pakaradyaan among syirkiya among mga kakahinang among hikabak na yung pagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala hikaba amo in hinang kasyirikan hinang kainilong ta pag sakutu fa Allah subhanahu wa ta'ala amayati muna pangayon sin syaitan amo in suway niya mahinang inyat to bang siya mawaya mahinang siya amo in long ta tanya magsisihir nasuway in hinangon niya muna in suway siya na jinisan perkala hika pagsakutu niya patuhan niya Rabbul Alamin huminang siya sin kasyirikan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala aw ba'di a'mal kufr sarih atau bahkan isab huminang siya insuway mo na hinangon niya inkay mananding hamang kakahinang kakufur ikapag kufur niya patuhan niya Rabbul Alamin
Amyan ng kiyakasin sin Allah Ta'ala sibu na nakatatapok iwan nakatatampal in katahinang sin kakufuryan. Amyan hindi hamanga in karunahan si syaitan in hinamon sin siya pusat tughirihil katan in uno in kabayaan niya wa an yakuma syaitan bi khidmati sahir namang sa pamanahinang yan to na huminang isa in syaitan amuin hika serve niya hika khidma niya pa may magsasahir niya banginahinang imanga yato aw taskhiri man yakhdum sahir ataw kan lumaksya dahil hamang jin, dahil hamang syaitan, dahil hamang ruan atau kadang hamang daraakon niya nga amuin papagkhidmahon hamin patausahin niya lawaran siyang syaitan amuin dahil hamang jin syaitan in makapagkhidmah tausahir yaw Pabukasihan ng syaitan in uno kawayaan sin sahil kawayaan sin magsasaginin suway ni agaron. Amin mga kiaulungan sin Allah Ta'ala lianna al-ittifaq ghaliban ma yahdasu bayna as-sahir wash-shaytan min zu'ama'i fada'il al-jinn wash-shayatin فيقوم هذا الزعيم بإصدار أمره إلى سفيه من سفهاء القبيلة بأن يخدم هذا الساحر ويطيعه في تنفيذ أوامره من الإخبار بأمور حدثت أو القيام بالتفريق بين اثنين أو إلقاء المحبة بينهما أو عقد رجل عن زوجته إلى آخر هذه الأمور التي سنتناولها بالتفصيل إن شاء الله سبحانه وتعالى من الكتاب إن mengatur ini itipak impiag hambukan impiag hatihan impiag isunan sin hantara nila ini in kamuhan menjatuh hantara sin magsisihir ini sin syaitan dahil hamang zu'ama dahil hamang nakura sin kabila sin mga jin atau iwan sin mga kasyaitan-syaitanan na payakumu hada za'im na huminang na atasan ina min za'im in nakura sin amuin dahil hamang jin atau kade iwan sin mga kasyaitan-syaitanan yaon nakura nila yaon huminang tumindo amuin magpawa siya longta pardaakan noon pa mga bataan nila amuin nakalan mo isab longta inkajahil niya amuin mga jin daraakon min sufaha il-kabilain hamanga amuin longta daraakon niyaon amuin kulang longta amuin pati ulun na sadya na amuin daakon kanya insuway niya to longta inamon yan yakhdum hada samniin in subaytod niya hinamon in hunuun na in kawayan si magsisihir yaon tao magsisihir at niyan siya at tawakan dihilan siya o ding mga nakura sindi ang in nakura nila iman siyang mga syaitan nakura niya kawaan nila yan to ding mga longta sa bawa jin atau man maghidma kanya ngayon uni maksud niya at inwayuti'uhu in suway niya pagtaat magtaat suway in naminjiin di akyaon mong pasahir fi tadhid awami in uno na pardaatan sin sahir suway niya tubhinamon min al-ikhbari bi umurin hadathat iman si mga mamita sin uno na perkala min jimato amyato ini awil qiyam bi tafriki bain isnain atawakan isabya din sadya amuin mapapagbutas haantara sindua haantara sindua nagkakasilasa sibu din magbagay at tawakan labi luwan na inamu inyaon nagkakasilasa na idwa sila labi luwan na indua magtiyawan aw ilqal mahabbati bainahum at tawakan isab ipasod na inlasa mong pahambukyaon pahantara sinong indua aw aqdi rajulin an zawjatihi at tawakan amuin akadan niya in sinamuk usog inamuin in asawa niya yaon sabi pakahipon ini kahiwa ini pakaiba ng mga parkala pakarajaan in habang man sadya makahinang sila sino uno na amo imahinang sawab ini jumato hindi kabayaan sin Allah Ta'ala jumato damma amo imahinang sawab imahinang sadya in kabumusihan sin Tuhan Rabbul Alamin fayakumu sahiru bi taskhir hada jinni li a'mal ash-shar allati yuriduha
na inami sahir isa bini pagkayaon na aon na sadiahan na siya sin mga zaim sin mga nakura sin jin syaitan yaon maon kaniya at yaon na daraakon niya dahil nga jin nadakon niya yato sin uno-uno na mga hinang tangian aming kawayan sin sahir yun aming kawayan niya. فإن ساه جني تقرب الساحر إلى زعيم القبيلة بأنواع العزائم namang sopa main jin yaun amun yaun kan sebab impini jin amu indara akun yaun on amu in nakalambu in amu in lonta in kacain namu in ka awamnya awam tu siya naun waktu bang sada akun malisuk di nya kabayaan inaminda akun kanina bang saya tungag maksiat atau artinya di siya magkaharad siya namu indaakan siya namu magsisihir yaun na insahir isab nagto laong tabihan mau matu panakura niya panakura siya namu injinyaw namu inagdaak kaniya mamayinta insahir yaun ini uno na din mga amu inakura katuon niya simaitaan niya indiaak niyo marika kudi misam magkaharad maguno nabang ito si mampay long takihaingatan na sinamuin nakura sinji namuin nakpara maun na inamuin inihasupaya sa dati niya madauhat nila maksud sin sila sa kani di nilara di hinamon sinamuin diaak nilaon na di may ini atau kan ini zaim supaya madauhat nila sadya amuin makapag-istila mga yutara insahir yaun maun pamadwa in Allah subhanahu wa ta'ala sabab in pagpangayo tawang mga jin ini mabilang siya al-istighasatu min dunillahi subhanahu wa ta'ala mabilang yato amin pangayo mo tulong tawang madwa hindi Allah subhanahu wa ta'ala hinang yato ini kabulong siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amayan, narangyat to sopama biyato inam injimato na panisun siksaon niya inamu injinyat to sinamin nakura ini panisun ni nam india ap nila yato mi indi magkaharad pa mi inuno dia akan sinamin habuk magsisihir in india akannya ingkatan suway ni pagtaatan siru da kabayaan niya iban sindi suway ni pagtaatan inamu inom da inamu magsisihir yaw sa kalisulang niya nariyaw nagsumbong man long ta magsisihir pamanga nakura si mga jin nga mo yato in longta ipago atau akan in bunga sinang panis nila yato pagubos pindahan nila atau akan sa pindahan nila doon in jin amo in parahan into magsisihir yaw namang man maangat in kabayaan si magsisihir yaw. Dahil sa sabab yung mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala kawatan nga to kakitaan nga to antara sin magsisihir iman sinamuin jin amuin dara akun niya yaon sa wada akun niya yaon in jin yaon amin hawayr umuka amilong tawirong isang tumbas da akun namin damin perakan niya sinuno namin dara akun amuin magkidmatan niya na waktu di ay nakakitaan mo ini impasupatan nila yaon kurangin nagdara sinamuin masuk kaliwan bungsi nagdara kawungsihan inamuin jin yaon amin yaon biaak sinamuin na kuramaon pa busahir namaya to di sadya magpatangpad wada di hayni ang waktu wamin huna naji'a hada jinniya kathiran ma yu'di sahir dahil sabab ito pagkamiin sahir ay namiin jin yaon biaak di siya longta tumayma sinamuin parda akan sin sahir yaon sa way mahinang ni hasab sin parda akan sin nakura niya sa siya magtaat at inayaw kasi namin siya yaon sinamuin kuto-kuto niya yaon iman sin buwal niya pangsasahin na rin sa loob ng kamatauran kakita mo ron ay pulingaon niya at hindi na pulingaon niya inamuin ahali sin magsisihir yaon banghabi at tingha pulingaon niya at wakan iwan sin mga anak sin magsisihir yaon so pamaon anak nga pulingaon niya ito iyon kamunuhan at wakan isabing na alta sin to magsisihir yaon hadihilan ni kamudaratan
long tayan amuin kangian atawakan isab uno-uno na din hamangamuin amuin mahinang niya tanda sinamuin alaman sinamuin bungsin niya ha magsisihir yaon amuyan bal ahyana ma yuhdi sahira nafsahu wa huwa la yadri aw waktu hasawa simbiyat kami injil dong kanya yaon at inyaon day sabdual aw indabungsi naon waktu mismo barang sim magsisihir yaon dihilang niya mo inlong ta ini kabinsanaan atau akan amuin dihilang niya kapuhingaan amuyan dia nindabos ada kali ini sumasaan na doon dia nasin mga as-sudaid daim amuin daran nasad niya magsakitin unya daran nasad niya magsakitin namin sumakitin atau akan amuin agad di na magpakatog kalipalihan nasad niya magpagtukan ito magsisihiryan di na magkatog marayaw awil faza'i fil layl atau harun niyaon dia niya nasad niya siya atau pandi niya na di siya magpakatog marayaw iwan sin nadamikian uno-uno na dahil mga alamat amuin dinilan niya amuin ka kuanan in magsasingyain yato waktu di niya ka na naman yato nahati siya titipura yato ra siya dinihilan na kamudaratan dihan balin na saharata asuplinyin galiban la yunjibun na'udhu billah لأنه من يقتل الطفل في الرحم قبل أن يكتمل خلقه وهذا مشهور بين السحرة حتى أن بعضهم ترك السحر كي يرزق بأبناء ini hay ni maka tamang kiyo masin Allah Ta'ala in mga kamutawran ng in kakahinang namin kakahinang sihirian labay ng tahamin sufli hamin hawabayan kamamahan namin paghinangon sin sila na inya tulong niya kamumuhan di siya iniwero di sila magpakaanak in kamatauran si magsisihirya mangyaon na sihilan na siya di magpakaanak unin sawab niya sawab lian na jinniya yaktulu tifla fil rahim sawab inamu injin amu in yaon amu in timitipura ka niya patayon niya to in bata amu in yaon halong kulangan sin ina kulangan bata sinami inong babae hari palong ta masampurna majukup in kapapanjarikan niya hari pa masampurna to di pa majukup in kapapanjari sin bata-bata patayon na to nga isinjin dito hato amoyan in kamatauran mga intanya kaantara sin mga magsisihir bihan hatta ba'dahum sa hinaon waktu kay bang hasaro sin baya nila law ta makawak anak natinggalan nila na inamin kakahinang amuin sin sihirian supaya sadya ridikian sila mga anak amuyan yung kamatawuran mga kiawan sin Allah subhanahu wa ta'ala dihini akanaon waktu yung mga kawawayan o waktu minang sarap umindaran na sadya mapakpak inamin anak nila pati-pati dakala isawab yat to injin longta ang impatayon niya inamin yung bata-bata habit yung biasin sa matang hari pang majukup yung aming kapapanjarikan niya yato hamin hakulangan sin aming bata at ini kamaumahan in kawawayahan maunit magpakaanak bangso pa mayroon na sabi mga problema nila hakita sinamin mga ubos na sila longta ini longta nagpa-check up nagpauno na sin mga wiro nisabs kita o salaon sinamuin mahinang gaggat at tawin kawaak nila anak na bangya ito o ding hamang keba ng Jane sumasaan na doon ni kamamuhan dito haming longta maghula-hula hakulangan longta bata dito hakuan sin hamuin simbawai sa patayon ni mayat to ini sawabin mga Jane syaitan ini di sila nawaya tumawud yung panubo sin isin umat ini sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maduwal sila yan akan may mga sila na ang waktu ng sawab in ayaw sila magpasad in subay pa kusubon nila yung pasupatan pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin magrukya da kalain yan mahinang sawab in longta in dihilan kamuridji kisin Allah ta'ala anak pila na din mga nahinang sawab in pagrukya sin sila amo in tiyatasan nila ang mga tinipagtawal ng halawang sinsara in usog iwan simbawi liyawak nila sawab sinamuin
wala pangaigin matulat ni mujidkan sila sin Allah Ta'ala na hinang nila mga yato nilang sabab kili hilang sila rejeki iwan o na din mga kimasahan sin kami ini naabot labi na hampu tamun in sila wala yanap dahil na nilang sabab ilang in pagbukyasin sila mismo barang nila nagmatuyo in usog iban sin babae tiyuyuan nila ito napialuhay kanila sin Allah Ta'ala di hilang sila rejeki anak ini ng sabab ada kala bi anasin sambat ada kala yato injin in syaitan yato lonta ini halom lonta kon sinamu in kawawayhan atawakan isa o waktu duwon isa makausuwan namu in tumapo amo yan mga kaulunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala o ini awal nilong sinamu in ta'alif sinamu in kitab ini ang waktu lang niya ini hawak tumanin siya awal niwatan niya bawae long ta nasakit ang kyudan sinamo in seher hawak tuman biyasahan niya na sin Quran na hamul niya wala limo kayo hayan na misarahan na injin amo in dara akong sin seher dara akong sin magsisihir doon hayan doon harila sinamo in long term insurance niya in agisin wakala inang niya di ako law niya magkakaus inibumuwa din kanya amo yan inagisin jin hawak to ng biasa sin habok syekh ini tiyawalan niya rin doon sinamirok ya syariya labay din ha Quran labay din ha sunnah na misarahan inamo injin niya in dara akong sin jin amo in simod palawambaran sinamo in bawae sihilan na inagin niya di ko kawasan lang niya bumuwa din halombaran niya ini na inagisin namin yung syekh ni may ta yaso niya may ta kaw di mo kawasan bumuwa din hayan inagin niya sabab inakulong niya liannani akhsha an yaqtulani sahir nakita niyo sabab inakulong niya mabuwa akulong niya impatayon ako sin magsisihir amin nagdaak ka niya yato ini mga kaulami naman na mo indong tapuna na magsisihir mabuwa inamin dyan namin dia ak niyaon mabuwa bumuwa sa wabsa namin dia ak sa rin doon di papawaon hinangon niya namin kabayaan ang mga patayon niya sa in anak sinamin hindi niya pa anakon ngunit nari sinabok siya ni law ni bang bihayat to ikaw ding haluwal ini matupaluwaing luwal patangpat amo hindi daw niya kay ngatansin nagdaak kay malmaning tao magsisihir uli na niya sayursilu khalfi min al-jinni man yuhdiruni na uli na niya misampay sa biyato amo lang ta lumayo na siya ring haluwal niyo basta hindi siya kay ngatan sa para handa kulong ni mga ding hatay kurang kuding ha mga jin hasupayan urula ako kita niyo tiwasan niya to sabi siya namin buwa niya to di siya bumuwa uli lagi siya nabuwa syekh ni law aslamta wa a'lanta tawbataka bisidkin wa ikhlasin yumkinuna bi'awnillahi an nu'allimaka ayatin min al-Quran in taqika syarra kuffaril jin wa tahmika minhum inali siya nabuwa syekh ni banglong niya nag-muslim na kaw nag-muslim na kaw iwan amo inang ilan muna pia tampal muna long time pagtawat mo bita mo natin magtawat na kausin hinang musimat tan pagtawat iwan halong ka ikhlas na rin nga sabi man jari na mo kolong na amo in daway din ha pagtulungan sin Allah Ta'ala hinduan na mo kaw din ha mga kaayat-ayatan din halong sin Quran amo imahinang sabab hikataming mo din hakangian sin mga kuffaro jin din sin mga kafir jin sabab injin mga kaulungan sin Allah Ta'ala o muslim o kafir namo yan bang kulong niya maway mag-muslim na hinduan na mo kaw sinamu inding ha mga Quran ding ha ayat ha mo imay ng hitami ding ha mga kuffar yan aming kuffaro jin ha supaya di nakaw law tamuin karihilan nila tamin sana nagtawag din ang impuningon nila kaw imamay ng mo yatupwa ini taming protection din kanila sa uli nang iqala al-jinni
lan muslima sa'adallu nasraniyan. Dito da kolon na mag-Muslim. Ini matinya dun na siya hapag ka Christian niya. Artinya injin yung Christian bukan Muslim. Artinya magmalingga na siya doon hapag ka Nasrani niya. Dito siya gumawa. Inalikan niya sinabi, faqala lahu la ikraha fid din walakin al-muhim an takhruja min hadhihi al-mar'ah. Inali sinamuin si Sheikh ni na hawiato di ka mag-Muslim at tinadun ka masina inhara muwirun pagtuo sa aram Islam sa asuin mahal ka sumakaw mahal ka in guma kau ding hawa iyan artinya guma kau ding halong simbaran niya yan qalan akhruja inagi sinamu ini di tud ako long niya guma di tud ako guma kunto inagi sinamu yung Sheikh ini إذن نستطيع بعون الله الآن أن نقرأ عليك من القرآن حتى تحرق ثم ضربته ضربا شديدا فبكى أوكي لنيا بميا يتوقع روسا نمو لويدها فرطلوا من الله تعالى إني بياون إن بسها نمو كالقرآن دينها القرآن حسبا يكون أمين مسنو supaya ko masurog dengan ko bumuat din doon na ikaw na yung mag-atas pikiin amin nung tamang atas bangko mawaya masurog na amo yato mapagubos na si Sheikh ni sambilong taliwak niya sinangin nando makusog in luwak niya hangin nung ta bumayaon sa wabin na manibang imano siya nung tahiyon halong amin nung tasusuran niya in makakinam sinamin masakit ya tubukon namin barang sinamin amuin tausuran niya sa amuin jin sa insyarat niya suway hindi mga sila mang amuin kita unday sa amuin ahlul khibra amuin duwakon niya yan yubak na din ha amuin long tabiyan di habulit puway sambil babaka sambil longta timangis hawak tuman sa biyasahan ibasin namin inong taliwak niya na timangis injin wakal uninagin niya سأخرج كيف سهل ننجين جابت سهل ستجيبك فسيا فخرج والحمد لله رب العالمين نهايته لمن جئسيا تنجيم وأنسيا إلى بيدينها لون تهندق سن الله تعالى إنما إيمان دينها ما تلبين سن الله سبحانه وتعالى إمانياته ومن المعلوم أن الساحر كلما كان أكثر كفرا وأشد خبثا كانت الجن لأوامره أقوى وأسرع تنفيذا والعكس بالعكس تماما ننهيني مكانة pengajian matang berkat imbunatul in taul magsisihirian ini hatatkala in kaunan niya magsusul magtataw ng kakufulan niya at niya magkukuso gaming kakahinang niya kakufulan at amin sihilan na tunsiyan na in kaunan sin mga jin lando ilong tain payo nila huminang sin uno-uno dia akan sin magsisihir sa mabuha sila hayat no dia na sinamuin kaya kisah sinambuk siya ni amyan ng kaya naman sin Allah subhanahu wa ta'ala ng bigla tol inami magtaat siya bagtoy iban bang uno inami ipapahinang kanya bagtoy niya applyin bagtoy niya hinangon niya to amyan mga kasiharan Islam naunay nga mga biadin kaagin kayfa yuhaddiru sa'yo biadin kaagin mga tiranan nila atau biadin pagpahadir sinamuin pagpakaunong sinamuin sihir hamin hajinya na matauling mga tiranan niya hunaka turukun kathiratun wa mutanawwi'atun wa kulluha tahtawi ala syirkin wa kufrin sarih فأنسأتكم منها إن شاء الله تعالى عدة طرق مشيرا إلى نوع الشرك أو الكفر في كل طريقة كل ذلك بشيء من الاختصار لهني سبت النتو سجما يأتي لو تا سامري ini matauni mga jenis-jenis sandal ang intiranan biya din ang intahipa ang impahadirun sin magsisihir yaon injin na inkatan ini naranya katan nakampung niya imbuong niya yung nayaagaran dahil namin kakahinang kasyirikan kakahinang pagkufu pa Allah ini kakahinang amin sakutu pa Allah Ta'ala iwan amin matampal yung kakufuran niya naning ha mga ini kaywa naning ha mga Muslim naningan na ba'dal muslimin
sawab yung mga kaiwanan ka muslimin ito yung sabutong ta yung mga manit yung mga bayani kamatawaran mga muslimin hindi nakarosan masilang ilang ta haantara sin pag-uwat sin Quran iban sin pag-uwat labay din hasihir matawad pa rin ang mga kamusliman di nila pa masilang yung mga bayani matura sila pa mga mangunguwat ng barasin ng kasihilan yaong matawad yung mga kaburuhan yaong yung mga hufad sin kita niya bi'idnillahi ta'ala na mayroon na duwain makapauli niyan sin kakahinang sihir sin kakahinang umunay nga syaitan malainkan amurain Quran mahamulya iwan sin sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manainlong taymukya syar'iyya amuran in makapauli makapailong ta sinamingkon nila na amo yan aming pag-ubat sinaming Quran inyan amunan in awamin labay nga pag-iman adapun inilajan yang pag-ubat laway na yung hasir inyan ang mga na yung kakahinang sin syaitan bukod laway na yung pag-iman pa Allah ta sa inyat to amuin kakahinang sin syaitan damit yang mga kiulungan sin Allah ta'ala labi luwa na bang sa upama yawn nga hakamakaunan na si Mano si agad malilap na kaw masasaw na kaw long tabi mga yawn na kakakyang inikatauran na kaw sa mga taong ano siya hawak tumanyan ini ang waktu ina mo inso pa nga ang mo in magsisihir yan bang so pa nga siya kita ng takyatauran kaagi nahihimpos niya to hitapok ng pagkakupur niya hindi siya magpawisto in siya yaon mga sihiran hatawakan ang in magsisihir di hitapok niya ito man siya hindi kasamang so pa nga nagduro ko na nag-isa-isa na mukul na hakatauran sin tao na tumampal na doon kanya yung pagka-sahiro niya yung pagka-miinsihinan niya o ano waktu bangsa pa na doon nakatauran yung patampalon niya din doon kayo na din yung masasya din yung mga ayat Quran niya din yung mga ayat halap sin Quran hamon niya ipalunod niya hataw na sa sakit yawn sa inya to hasupaya sadya in panganasin namin yung matanyo hindi pag-ubat niya lang yung Quran mahamul niya sa in hakikat niya mo kung dayat tumang kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala na mo yan na so tumakawat niya matras niya namin tao iin nasasakit at tawakan niya halisin nasasakit lang niya halong Quran di sablong ta hindi mga inibiyabasa siya sa in hakikat niya mo kung mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala hindi nga palaknaan tariqatul ula tariqatul iqsam in panaknaan law tadan amoy ni nga yala mo na namin tariq laway din nga pagsapa laway din nga pagsapa sumapa yadkhulu sahiru fi ghurfatin mudlimatin thumma yuqidu naran wa yadaw ala an-nari naw'an min al-bukhuri hasab al-mawdu' al-matlub muna sumod inang mensahe niya na may magsisihir pamilik amuin lando intigidlong wayron ilaw wayon na duman yan si halong na simbilik tigidlong sumayo kilunaraan pa siya magbuhi sinang kayo at tawakan uno rin ng kayo pa ini aming kayo magpaanak siya kayo doon halong sinang bilik niya yun paubos وَيَدَوْ عَلَى النَّارِ نَوْعًا مِنَ الْبُخُورِ na doon hayan pagubos yun yung kayo bihan na awal himutang niya doon ha kayo ginisan din ha mga bukhur ini amuin mga amuin awal makawa mo di mga aso-aso yung mga himutang mag-asura kuman siya at sabab po sa to hangito niya min aso yato amin ha kira-kira amuin uno na amuin maklub amuin kaunahan niya ito. Amen. Ida kana yuridu tafriq, magsapa maing kaunahan, kawayaan niya, amuin pagbutas, amin makapagbutas, amin sihilan niya yaon, aw ilqa'il adawati wal bagda, atawakan, amuin hipasod niya maun, paruwa yaon amuin, ipalbain namin pagbantah, iwan sin amuin, long tain, mungsipang kanepakan niya, long tain, pag-ambol dai antara nila antara sin doyon wa ma syakala dhalika yadaw ala an-nari bukhuran in raihatin karihatin
namin ima sinuno na kaibanan namin simiho pada yung ayat to ada demikian yan na inirutang ni hakayo yato amo in pagpaaso-aso yaon amo na in aon siya amo in ini mawahu da kumawirong hamot niya amo tong may mawahu amo itong nirutang niya bang sa pamayat to in maksud niya in papagbutason iwan long ta papag aun in pag-amboda aun in pag maaw sa dyan parbantahan in makapagbanta in magtotay mahod amayan mga kiauro na sinallahu ta'ala himutang niya to in pinakam in mawaho ng tabihan himutang namin paaso-aso yato pawasang pa yato in ipahamo ila kana yurin waqa'il mahabba bang isab sa upama minilong tayo kabayaan niya min tao hinang sisihiriyaw na min mabaya sa ipasod niya minong impaglasa aw niyang kaibanan ini tabi ada kumang kaibanan mga kasugulan magsopa mga nabastod siya sa mga kabudyangan di siya mga kabayaan na pagkabi mga pulin lamtod siya kabayaon kabayaan niya to nasa wab sinamin ka kulang sin pag-iman hasawab sin mayroong pag-iman niya patuhan namin ay makat to siya pa nagsisihiryawan amin baitaan niya amin bang man lumasakan yung babayaon amin kabayaan na siya ang sarapat amin siya na sa dyan kikita doon adlaw at tawakan hakatulan siya na sa dyan kikita sin kababayan sambil in babae mungat na pamuin pamaas niya iniin mabaya na siya magbanakan kuwan na yung mga inihiyaram mga kiaulungan sin Allah Ta'ala pagkuli kabayan sin babae matawag sabing mga kawabayan lagko sin naman mga amuin laway amuin bukon na habiat tindahan amayan mga kiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na habiat to atawakan fakkurabti atawakan biya di namin hika puas niya sinabang awan sa upama perbagbutan sinamiin duwayaon akbar rajul ang zawjatihi amin mang sa upama ini indwa in nagkakas inilong ta amin kapag kaakan na baakad na indwa bang tinusok yan sa asawa niya dalawa ko niya to biya din sabi amin marutas nasiharin yada'u bukhuran dara ihatin ini tayyibatin atawakan ni saun waktu bihayat to na atawakan sa pama imbana ay imbanan niya isa biyaon bilong na di malasaka ako na sawa ko atawakan haantara sin asawa ko ini bilong na labiluwa namang sa pama yung kaasawahan bihatatab nila inyaon biya mga long tasikan wife long tabiha natawahi ka to ikaupat long tabihan long tain asawa sinamiin banan niya na pag-ubos biyan na namon niya long na di malasaka ako ini inamiin asawa ko ay imbana ko ini biya dito na sadyang maindaran na lumag na siya maindahan biya din sawa sin kahina sin pag-iman niya ini nang daak na siya magsisihir biya din namin humugot ilas sa isab sinamin banan niya mon at namin focus mo na sadyakan niya na yung mga kiaulungan sin Allah Ta'ala di manjari inihiyarang sin awam na Islam amo yan na inimutang niya rin itong nagsisihiriyaw ni sabi inimutang niya amoyin abukhur amoyin pagpaaso-aso yato hakwasin kayo amoy isab amoyin aun hamot na isab mahamot da kuman isab lang amoyin biyato yung kabayaan niya isab ثم يبدأ الساحر في تلاوة عزيمة شركية pagubos ya tudol na yan nahinang nanibayat to yaon na inamin amin pagpaaso-aso minyong ang kayo-kayo kabutangan niya siho din kaunan niya mahamot na ka at hamot mabaho inhamot niya na tumagna niya magbasa na mamasa na magsisihiriyawon sinamuin amuin laway ding agwa nila niya yaon ini pagsakutukatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala namin wahiya talasimin muayyanatun tahtawi ala iqsami ala jinni bisaynihim wa su'alihim bi'azimihim kama tadammanu anwa'an min ash-shirk al-ukhra ka ta'zim kubara'i al-jinni wal istighathati bihim wa ghayri dhalik
nalihay ni amo ni pagtaw na talasim ang waktu di mga isulit niya maglukis-lukis na siya mag-ukil-ukil nga atau mag-aon di mga isulat sinuin magsisihiryaon ang purus halom niya katanya ang parjanjian sumapas siya janji niya pa mga jin ang nakura si mga jin artinya janji niya jumanji siya sumapas siya pa mga niya main jin amin kanakuraan nila ako sa mga jin atau wasu'alihim bi'azimihim atau akan siya mga sahil yun ini mga sila mga sisihir pa mga amin nanakura nila amin nakura si mga jin yun si mga jin syaitan biana kama tatadammanu anwa'an min asyirk iwan biana si mga nangampun niya rin doon inamuin ginisan sin pagsyirik ginisan sin mga pagsakuto pa Allah Ta'ala min kaywanan biana sin kata'dimi kubara al-jin amin lambuun niya in mga kanakuraan sin mga jin lambuun niya ito bukun lambuun na Allah subhanahu wal istighathata bihim iman amin pananayuan niya tulong iman tawang bang siya mangubat bang siya manguno bukun Jesus yung katuni pangayuan niya sa amat to siya pa mga ini nakura sa mga kajinjinan ini nakura sa mga kasaytan-saytanan amoy at yung pagpangawayan niya dahil sababin niya tulinang pagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala iman sinkaybanan niya pa bishar ay yakuna sahiru alayhi la'natullah gayra tahir na mangayo insyarat siya mo inlong tain syaitan habiyat tumani ng minhal pangayoon niya sa amin na sumapasya inamon ng kataan na impangayo sinamuin ini ayako suwain kaunan si magsisihirian at niya insyarat sinamuin si syaitan inakura si mga kajinjinan yaon in kaunan si sihir lianat siya sinallahu ta'ala sa lalaknat ng mga ini na suwain kaunan niya bukun siya sutsi bukun siya halong kasusihan wayrong wudu wayrong lianat siya imma junuban adakala sumini sumasaan na isaya ulhalawang junub ang ito biyang suwain kaunan niya bukun siya halawang sutsi at tinahalawang siya junub sumasaan na biyato at tawakan insayan murtadiyan murtadiyan lisaw bin najis at tawakan insayan mamakay siya sinmadyo sinam minong talagbo ilumi malumi iban siya uno-uno na kaywanan kabayaan sinamuin syaitan pamiin tao magsisihir supaya mihinang yung kabayan niya wa ba'da ma yantahi min tilawati al-azimati al-kufriyati yadharu amamahu shabahun ala hayati kalb hawak tuman naubos na nahinang na yung biyayat to naubos na hinang na yung mga biyayat to amon sa may ubos na siya nagbasa si mga bisara amin lunta basa sinamuin nialaran sinamuin kakufo fa Allah subhanahu wa ta'ala hinangkatan kapufuin namin hiwa na rin harila niya yaon bawasahon niya amoy susugsuhon niya yaon na aon na tumampal haunan niya bang na ito na hinang nawas na aon na tumampal ka niya dagbos niya mga ibadat niya mga magpawawnos na kanya haunan niya ng pawawnos niya inihahantang biya dagbos iro o maktubihan mahunan atawakan aw su'ban atawakan has magparabos has dun ha haunahan niya aw ayyati hayatin ukhra atawakan unang hantang amin maunhaunan niya magparabos marwan yung hayat fayamuru sahiru bima yurid na dun hayan aw naman lang nyata na sinamin dun haunan niya ubos na namin isyuksog yung mga sasabuto namin kain na nasabot tayawan na mangdaak na sahid yaon yung magsisihir daakon niya na sin uno-un makawayan niya asam natang tunain imalap ka niya mo na yung jin amin kiwanan niya yung ayuan niya na hinain daakon niya sin uno makawaya wa ahyana la yadharu lahu shay aun waktu isaboy rumisan tumampal dun haunan niya ubos niya naman hinang ngawi sa tumampalkan niya wa innama yasma'u sautan ini adakun in wirun long
magtatumada ako ng kanunungan, ang kanunungan niya biya mga suara. Kanunungan niya, magsuara mo ang kanya. At niya, biya mga kain, biya mga maghilong, haras kanya. Wahyana la yasma'u shay'an. Aw waktu isa wayrun to isab kakita, wayrun isab kanunungan niya umuno suara, besara. Wa innama ya'qilu ala athari min athari syakhsi al-matlubi sihruhu. Adapun ini huminang siya muin buku-buku yaqilu ala athar, ini awon lonta ini bagbutannya doon na mga bakas fi athari min athari syakhsi mga na min bakas na doon na ginhawabaran si manusia amuin nung tamin patut nilang sumasaan na doon biasa mga buhok atawa ding ha mga long dating aling ha mga pamakay niya, badyo niya, pantalon niya, tawon ano. Fiha raihatun min araqihi, amuin awon long ta kahamutan atau hamut sinamuin inamin hulas jaun long tabiya sa ang waktu badyo ini makita niyo wasan maanikit inamin long ta inhamut niya amiyat to inamin summa ya'muru jinni bima yurid. Ada kalam niya itong paano apa niya daakon niya injin niya sin uno-una kawayaan niya. Pila minute pa doon? Na amo itong mga kiauluman sin Allah Ta'ala amo ining mga tiranan amo in panagnaan. Mataod pa insyaallah Ta'ala masabot sin kita ni pagkabi mga in waktu sin kita ni ini tiyo-tiyo dakuman insyaallah ka sunod-sunaran na tuda. Manin ini last lang ta sabotun ding ha mga ta'liq, ding ha mga ta'liqat lang ta sa mga tiranan ini muna ini min dirasa hadi tariqa yatabayan. Tumampal ka to tani mga nakasabot sin kita ni muna al-jinnu tufaddilu al-ghuraf al-mudlimah. Injin kain min kawayaan niya labi kawayaan niya in longta in mga kabilik-bilikan tingidlong. Amyan muna. Ini karuan niya al-jinnu tataghadha ala raihatil bukhur allati lam yudhkar ismullah 'alayha. Ang mga jin artinya magkaon sila, artinya magkaon nila. Doon hamin hamot sinamuin aso yaw, namin piya aso-asuhan sisinayaw, makataon sila limit to hato amuin lam alladhi lam yudhkar ismullah 'alayha amuin wayruun long tabihan amuin bismillahan wayru sa sabutan hanasin Allah Ta'ala na ang magtubi awon ng pag-usalon di ka tubi sa mga kamanyan yan di sa mga kamanyan pag-usalon sinamuin mga kaibanan din ha mga magsisihin amuyan imusalon nila hibutang nila habi mga long ta uhab-uhab yaw ng papaaso-asuhan nato. Mataod yan kakahinang si mga sila amuin masud lumanda syara ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabuko ni sa doon tayo mga kamanyan nito long ta ini nang langin na kita kumusan bangin namin hamot na yun sa niya inlasain lamin marayaw bang kita makuha nito bismillahan ta siya. Makataray ni hari kuno ko magpaaso atau mga kamay niya mag-usal ko bismillahirrahmanirrahim sawab ni man ang waktu na ini halom si pamayiway kung saan niya magpaaso-aso kita biyahan ang mga mahamot na insyarat niya insuway mo bismillahan sawab mo di bismillahan diyan na sinaminong ta nasabot sin kita ini na ini ang waktu makakasila pagkaunday nito hato Allahu alam sawab. Ini katanya min asyirk Allah was-sarih fi hadhihi at-tariqah al-iqsam bil jinni wal istighathatu bihim. Ini katanya maka talong ta ding mga ta'li kisinamin pangadyan nito ini mga kakahinang syirk matampal kakahinang sakuto pa Allah Ta'ala min matampal was-sarih fi hadhihi at-tariqah min hat nung ta min nasabutay min panagnaan dan amuna al-iqsam bil jin amuna in pagsapa ang mga jin iwan pagpangayo tulong iwan tawang kanila ini matampal hinang syirik dakula hinang nito syirik pa Allah subhanahu nito pagsakot pa Allah Ta'ala ini kaupat niya mga alas mga kiaulungan sin Allah Ta'ala al-jinnu tufaddilun najasah wasyayatinu tataqarrabu min al-anjas
Injil amo in kasusuban nila amo na malulumi sadya. Injil amo injil syaitan in kasusuban nila yan mga uno-uno na malulumi. Buwan mo yan in kasuban nila iwan in mga kasyaitan-syaitanan tatakarrabu minal anjas sumuk sila maun pa mga malulumi. Buwan namin syaitan ang sumuk sila hauno-uno na nisang pinano siya bang sopamali ni siya magpamayo nakalambo na hintabi ada kumalimbaw sin pangaran na sin natanto na sadya na hindi nga nakala yaw na simuk in syaitan kanya sa kasuban sin syaitan yung mga malulumi may mga bahok na yan na insyaAllah sumunod mga kiaulungan sin Allah Ta'ala in mainong tarikatul thaniya tarikatul dhabh insyaAllah ini sunod-sunod da in pangadyan sin kita niyo ini mga kapagmumpa aton sin Allah Ta'ala in di mga pangadyan sin kita niyo ini mga aw maka nato kamumpaatan ini mahuli hal ini lumapal kami sin salam kasila sa halapan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.